מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף ג' עמוד א'. לאמיר נעמען די פערדע שורה פון אויבן, און מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די משנה האבן מיר געלערנט הכל חייבים בראייה. יעדער איינער דארף קומען עולה רגל זיין. און מ'האט שוין זיך געוואונדערט, די משנה זאגט שפעטער חוץ מחרש שוטה וקטן. האט מען זיך געוואונדערט ווער איז דער חרש? איז דער חרש א מענטש וואס האט צוויי defects, ער קען נישט הערן און ער קען נישט רעדן נאר ער איז פטור? אדער ניין, אפשר אפילו עס פעלט נאר איין זאך, ער קען נאר נישט הערן, צו ער קען נאר נישט רעדן, אזא מענטש איז אויכעט פטור. און דאס האבן שוין פארברענגט אויפן פריערדיגן עמוד, און למעשה זענען מיר ארויסגעקומען מיט די מסקנא אז באמת די משנה איז חסורי מחסרא, ס'פעלט דא עפעס אין די משנה, און מ'איז צוקומען צו אזא סארט פסק. האבן געלערנט אזוי, ווען ס'קומט צו עולה רגל זיין, זאלסטו וויסן any חרש, סיי צו דו האסט צוויי defects, סיי צו ס'פעלט דיך נאר איין חוש, דו קענסט נישט הערן, צו דו קענסט נישט רעדן, לגבי עולה רגל זיין, גלייך ביסטו פטור. ווען ס'קומט אבער צו די מצוה פון שמחה, דארט בין איך מחלק ווי שטארק א חרש דו ביסט. ווען ס'פעלט דיך ביידעס, דו קענסט נישט הערן און דו קענסט נישט רעדן, דעמאלטס ביסטו פטור פון שמחה. אויב אבער דו האסט איין חוש, איינס פעלט דיך, דאס הייסט הערן קען איך אבער נישט רעדן, אדער פארקערט, דעמאלס זאלסטו וויסן, ביסטו נאך אלץ מחיוב מיט שמחה. און אויף דעם האבן זיך שוין נעכטן געוואונדערט, ווי ליגט דא דער חילוק וואס דו זאגסט לגבי ראי' און לגבי שמחה, איך קוק וואס פאר סארט חרש דו ביסט, פארוואס איז בכלל נישט די זעלבע זאך? און דאס גייט די גמרא יעצט פרעגן, מאי שנא לענין ראי' דפטירה, פארוואס ווען מען רעדט פון ראי', דאס הייסט עולה רגל זיין, זאג איך נישט קיין חילוק וועלכע סארט level חרש דו ביסט, דו ביסט אייביג פטור. און מאי שנא לענין שמחה דמחייב. מה שאין כן ווען ס'קומט צו שמחה זאגסטו מיר איין מינוט, דו ביסט נאר חרש האלבוועגס, אה דו קענסט הערן, אה דו ביסט חייב, אה דו קענסט רעדן, דו ביסט מחיוב. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי שנא וואס איז די חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, לענין ראי' גמר ראי' ראי' מהקהל. ס'איז דא א גזירה שווה צו הקהל, און היות איך קען ארויסלערנען דינים פון הקהל, גיי איך קוקן ווער זענען די מענטשן וואס זענען פטור ביי הקהל, און די מענטשן נעם איך אריבער צו עולה רגל זיין. וויבאלד דא דא ראי' ראי' דא א גזירה שווה, זאג איך די דינים פון הקהל נעם איך אריבער צו יום טוב, נעם איך אריבער צו עולה רגל זיין. אבער דאך נישט אלעס, ווייל דארטן ווי ווי די פסוק זאגט אונז דארטן ביי הקהל שטייט אנשים, נשים וטף, און אוודאי דאס נעם איך נישט אריבער, ווייל דא שטייט דאך קלאר אז נאר די מענער דארפן גיין. און פאר דעם זאג איך דיר למעשה, די וואס זענען פטור, זיי לערן איך ארויס בגזירה שווה. דכתיב, ווייל ביי הקהל שטייט, הקהל את העם האנשים והנשים וטף. און בעצם די פסוק לערן איך גארנישט פון דעם אלדערווייל, ס'איז נאר זיך אריינצוברענגען דעם ענין, מ'גייט יעצט רעדן פון הקהל. דכתיב, און דארטן ביי הקהל שטייט, בבוא כל ישראל לראות. זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז, בבוא כל ישראל לראות את פני ה' אלוקיך, במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באזניהם. די תורה זאגט אונז יעדע מוצאי שבועות, כלל ישראל קומט צוזאם בית המקדש, און דער מלך שטייט דארטן, און ער ליינט פאר, ווי די פסוק זאגט אונז, תקרא את התורה הזאת. נאר די פסוק זאגט אונז, בבוא כל ישראל לראות. אה, האב איך דא דעם זעלבן ווארט וואס אונז האבן שוין געהאט ביי עולה רגל זיין אויכעט, און פאר דעם האב איך יעצט א גזירה שווה. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, אזוי ווי דארטן ווייס איך א מענטש וואס פעלט אים איין זאך, דאס הייסט ער קען נישט הערן, צו א מענטש וואס קען נישט רעדן איז פטור, זאלסטו וויסן נעם איך אריבער דעם פטור פון הקהל און איך נעם עס אריבער צו עולה רגל זיין, אזוי ווי ביי הקהל איז ער פטור, ביי עולה רגל זיין איז ער אויכעט פטור. נאר אויף דעם שטעלט די גמרא זיך גלייך און פרעגט די גמרא והתם מנלן, ווי ווייס איך טאקע ביי הקהל אז א מענטש וואס האט איין defect אז ער איז טאקע פטור אז דו זאלסט עס קענען אריבערנעמען צו מועד, זאלסט עס קענען אריבערנעמען צו עולה רגל זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דכתיב אין פסוק שטייט דארטן למען ישמעו ולמען ילמדו, און פון דעם לערן איך ארויס אז א מענטש וואס האט איין defect, צו ער קען נישט הערן, צו ער קען נישט רעדן, איין זאך פעלט אים, זאלסטו וויסן איז ער פטור. ווי וואס די לימוד דארטן? זאגט ער אזוי ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא איז מסביר אזוי, למען ישמעו, דער מענטש וואס קומט דארטן צו הקהל, ער מוז קענען הערן, דאס הייסט, וואס ער קומט דא טון איז, ער דארף קענען הערן, און פאר דעם, פרט למדבר ואינו שומע, אז דו ביסט א מענטש וואס דו קענסט רעדן, אבער הערן קענסטו נישט, זאלסטו וויסן, ביסטו פטור פון קומען צו הקהל, איין אז איך בין פטור פון הקהל, אויטאמאטיקעל בין איך פטור פון עולה רגל זיין. אזוי אויך שטייט אין פסוק דלמען ילמדו, פרט לשומע ואינו מדבר. די געדאנק איז צו קענען לערנען, אבער דער מענטש וואס קען הערן אבער ער קען נישט רעדן, האט די גמרא פארשטאנען, אה, ער קען דאך נישט לערנען, און אויב אזוי למען ילמדו פעלט עס דא אין לערנען, ווייל דו קענסט נישט רעדן, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ווייטער ביסטו פטור פון קומען צו הקהל, אז דו ביסט פטור פון הקהל, ביסטו פטור אויכעט פון עולה רגל זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, דו נעמסט מיר יעצט די צוויי ווערטער למען ישמעו, פרט צו איינער וואס קען הערן, קען נישט הערן אבער קען רעדן, למען ילמדו פארקערט, פרט איינער וואס קען הערן אבער נישט רעדן, זאגט די גמרא איין מינוט, לאמיר אנקוקן אביסל די למען ילמדו. למימרא, דו זאגסט מיר אזוי, די געדאנק פון די גאנצע הקהל איז למען ילמדו, זיי קענען לערנען. דער מענטש היות ער קען נישט רעדן, קען ער נישט לערנען. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער למימרא דכי לא משתעי לא גמר, א מענטש וואס קען נישט רעדן, קען נישט לערנען. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? אזא כלל וואס דו לייגסט מיר דא אוועק, א מענטש פשוט ווייל ער קען נישט רעדן קען ער נישט לערנען? פרעגט די גמרא, והא הני תרי אולמי דהוו בשבבותיה דרבי, ס'איז געווען צוויי שטומע מענטשן, צוויי מענטשן וואס האבן נישט געקענט רעדן, וואס האבן געוואוינט אין די געגנט פון רבי, גראדע זענען זיי געווען בני ברתא דרבי יוחנן בן גודגדא, אדער זענען געווען די nephews פון זיי, דאס הייסט די זון פון די, sorry, זיי זענען געווען אייניקלעך פון זיי, דאס הייסט זון פון זיין טאכטער, אדער ואמרי לה אנדערע זאגן בני אחתיה דרבי יוחנן, אז זענען געווען קינדער פון די שוועסטער פון רבי יוחנן בן גודגדא, דאס הייסט אדער אייניקלעך אדער nephews פון רבי יוחנן בן גודגדא זענען זיי געווען. און די צוויי מענטשן האבן נישט געקענט רעדן, און זיי האבן געוואוינט אין די געגנט פון רבי, און דכל אימת דהוה עייל רבי לבי מדרשא, יעדעס מאל ווען רבי איז אריינגעגאנגען בית מדרש פארלערנען, הוו עיילי ויתבי קמיה, זענען זיי געגאנגען, אויך געגאנגען אין בית מדרש, געזעסן אקעגן איבער אים, און מיטגעלערנט. זיי האבן נישט געקענט רעדן, אבער מיטגעלערנט האבן זיי. ומניידי ברישייהו, זיי האבן געשאקלט מיטן קאפ, ומחריש שפתייהו, און אויך זייער ליפן האבן זיי גערוקט, הגם זיי האבן נישט געקענט רעדן, אבער זיי האבן געוואלט ווייזן כאילו מיר פארשטייען מיר האלטן מיט. וואס דער רבי האט אזוי שטארק רחמנות געהאט אויף זיי, איבעי רבי רחמי עלייהו, האט ער געבעטן ביים אייבערשטן ער זאל זיי אויסהיילן, ואיתסי, און זיי זענען געווארן אויסגעהיילט, און אויף איינמאל קענען זיי רעדן, ואשתכח דהוו גמירי הלכתא וספרא וספרי וכולהו תלמידי, און ס'האט זיך אויסגעשטעלט, די חברה זענען ריזיגע תלמידי חכמים, אלעס קענען זיי, קענען הלכות, ס'הייסט אלע משניות'ן, ספרא, ספרי, כולהו תלמידי, די אלע משניות'ן אזוי ווי אונז האבן עס אין די גמרא. אונז האבן שוין צוזאמגעלייגט שיין, אבער ס'הייסט יעדע סברה פארוואס די תנא זאגט אזוי, די סתירות, ווי עס פארענטפערט עס, אלעס האבן זיי געהאט קלאר, הגם זיי זענען געווען מענטשן וואס האבן נישט געקענט רעדן ביז אהער. איז זעה איך דאך זייער קלאר פון דא, אז א מענטש אז ס'פעלט אים די כח הדיבור, דאס מיינט נישט אז ער קען נישט לערנען. און פאר דעם פרעגט די גמרא, ווי קענסטו מיר קומען זאגן, ולמען ילמדו, זאגט מיר א פרט דער מענטש וואס קען נישט רעדן, ער דארף נישט קומען צו הקהל ווייל ער קען נישט לערנען. אויב אזוי די גאנצע תכלית איז דאך למען ילמדו, ער דארף נישט קומען. אז צו הקהל דארף ער נישט קומען, ווייס איך עולה רגל דארף ער אויך נישט קומען. ווי ווייס איך גזירה שווה יראה יראה. אויף דעם פרעגט די גמרא ס'נישט אמת. דא זעסטו צוויי מענטשן, זיי האבן טאקע נישט געקענט רעדן, אבער אויסגעוואקסן זענען זיי ריזיגע תלמיד חכמים. און אויב אזוי לכאורה די statement וואס דו מאכסט דא און די לימוד וואס דו מאכסט דא, לכאורה שטימט נישט. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. וואס איז די הלכה? לכאורה פון דא וואלט געדארפט זיין, אויב לערן איך עס אויס למען ילמדו, איז די מענטש וואס קען נישט רעדן, לכאורה וואלט יא געדארפט גיין סיי צו הקהל, און אויב אזוי וואלט ער געדארפט עולה רגל זיין. אמר מר זוטרא, זאגט מר זוטרא, קרי ביה למען ילמדו. זאגט ער, קוק אהער, ווען מען ליינט דאך אין די תורה, שטייט דאך נישט קיין פינטלעך. איז אונז האבן עס געלערנט ולמען ילמדו, דאס מיינט אונז צו זיי זאלן קענען לערנען. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט מר זוטרא, דארפסט טוישן די פינטלעך. באמת קען עס אויכעט זיין ולמען ילמדו, זיי זאלן אויסלערנען. און דאס איז דאך טאקע קלאר, א מענטש וואס קען נישט רעדן, אוודאי קען ער נישט אויסלערנען. און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן, היות די תורה וויל דיר זאגן אז א חלק פון דעם גאנצן הקהל איז אויכעט ולמען ילמדו זאלן עס קענען אויסלערנען פאר אנדערע, אויב אזוי יעדער מענטש וואס קען נישט רעדן איז דאך נישט ביכולת צו גיין אויסלערנען פאר אנדערע, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, אזא מענטש צו הקהל דארף ער נישט קומען. אה, די מינוט וואס איך ווייס דו דארפסט נישט קומען צו הקהל, אויב אזוי זייער גוט ווייס איך יעצט אויך אז עולה רגל דארפסט נישט קומען. און פון דעם האסטו מיר פריער געפרעגט האסטו אנגעהויבן, מאי שנא מאכסט מיר א חילוק פון שמחה מיט עולה רגל זיין, שמחה דארפסטו זיין א געהעריגע חרש, עולה רגל זיין א שוואכערע חרש, איין זאך פעלט דיך, אה מיט דעם איז שוין פטור. האסט געפרעגט וואס די חילוק? תירוץ איז, ס'איז זייער פשוט. לגבי שמחה האב איך נישט קיין לימוד פון הקהל, נעם איך נאר דעם שווערסטן חרש איינער וואס קען ביידעס נישט טון סיי נישט הערן און סיי נישט רעדן. מה שאין כן ווען ס'קומט צו עולה רגל זיין, קוק איך ביי הקהל. ביי הקהל זאגט מיר די תורה, ולמען ישמעו, אה איך דארף קענען הערן, אז איך קען נישט הערן, אה דו ביסט פטור פון הקהל, אה דאס מיינט אויך ביסט פטור פון עולה רגל זיין. ולמען ילמדו, זעלבע זאך, נישט ולמען ילמדו, נאר ולמען ילמדו, אויסצולערנען, דאס ליגט אויך אין דעם ווארט. וויבאלד זיי קענען נישט אויסלערנען, פון הקהל זענען זיי פטור, ביסטו פטור פון הקהל, אויב אזוי זאלסטו וויסן ביסטו אויך פטור פון גיין עולה רגל זיין. רב אשי אמר רב אשי זאגט, ודאי למען ילמדו הוא. רב אשי זאגט, קוק אהער, כדי זאלסט טוישן אין די נקודות, דאס מיינט נישט באמת'דיג מען טוישט די נקודות אז ס'איז פאלש געשריבן געווארן, דאס מיינט נאר מען קען עס איינטייטשן אין דעם, און אזוי קען איך האבן א נייע לימוד דערפון. זאגט ער, דו דארפסט נישט צוקומען צו די גאנצע מעשה, די גאנצע תורה וואס מען האט יעצט דא אויסגעטייטשט, א מענטש וואס קען נישט רעדן קען אויכעט לערנען, הא ראיה די צוויי ברידערס, די אייניקלעך, די nephews פון רבי יוחנן, דארף נישט צוקומען דערצו. זאגט רב אשי, זאלסטו וויסן, ודאי למען ילמדו הוא, די פסוק אוודאי כדי צו קענען דרש'נען, דארף שטיין למען ילמדו, און ער זאגט זייער פשוט, זאגט אזוי, דאי סלקא דעתך למען ילמדו, אויב האסט עס געוואלט האלטן ווי לכתחילה למען ילמדו, דאס מיינט צו זאגן, דו דארפסט קענען לערנען. און דו האסט יעצט געוואלט זאגן, דער מענטש וואס קען נישט רעדן קען נישט לערנען. פאר מען גייט אנקומען צו דעם, אויב דאס איז די basis, אויב אזוי, כיוון דלא משתעי לא גמר, און דו וועסט צוקומען צו זאגן זאלסטו וויסן, אה, דו מוזט דאך זיין א בעל יכולת צו קענען לערנען, און וויבאלד דו קענסט נישט רעדן, קענסטו נישט לערנען, דאס האבן מיר שוין אפגעפרעגט, אבער לאמיר פארגעסן די אפפרעג. דאס הייסט, אויב ווילסטו זאגן דאס איז די גאנצע זאך וואס די פסוק זאגט אונז, אז וויבאלד דו קענסט נישט רעדן קענסטו נישט לערנען, פעלסטו, קומסטו נישט צו למען ילמדו, אויב אזוי פרעג איך דיין מינוט, וכיוון דלא שמע לא גמר, אויב אזוי האי מלמען ישמעו נפקא. זאגט ער אזוי, כאפ, זאגט ער אזוי, לאמיר צוריק גיין צו די אנהייב. למען ישמעו, פארוואס א מענטש וואס קען נישט הערן, פארוואס ער האט א היתר, ער דארף נישט קומען צו הקהל? פארוואס? ווייל די תורה זאגט אונז למען ישמעו. וואס איז די פראבלעם מיט למען ישמעו? פארוואס דארף איך קענען הערן? תירוץ איז, די תורה מיינט דאך צו זאגן, דו דארפסט קומען הערן, דו דארפסט קענען לערנען, דו דארפסט קענען מיטהאלטן. און אז דו קענסט נישט הערן, אוודאי קענסטו נישט לערנען, קענסט נישט מיטהאלטן. דאס הייסט בעצם ווען די תורה זאגט אונז שוין למען ישמעו, ליגט דאס אין דעם אז דו מוזט קענען לערנען, און אז דו קענסט נישט לערנען, נישט קיין חילוק ווייל דו קענסט נישט הערן, אדער אויך וואלט געווען דעם אויך געווען, אדער ווייל דו קענסט נישט רעדן, די מינוט וואס דו קענסט נישט לערנען, ביסטו שוין פטור פון די למען ישמעו. און פאר דעם זאג איך דיר, כדי צו זאגן אז די למען ילמדו מיינט עס, כאילו ווען מ'מיינט אין א הוה אמינא, און פון דעם לערן איך אויף ווייל דו קענסט נישט לערנען, דאס לערן איך שוין למען ישמעו. די סיבה פון למען ישמעו איז אויך ווייל מען קען נישט לערנען, ווייס איך שוין יעדער איינער וואס קען נישט לערנען דארף נישט קומען צו הקהל, עס גייט נישט אן וואס די סיבה איז פארוואס דו קענסט נישט לערנען. און אויב אזוי דארף איך נישט האבן נאכאמאל למען ילמדו צו זאגן אז דו קענסט נישט לערנען, יא איך ווייס שוין א מענטש וואס קען נישט לערנען, און וועגן דעם טאקע דער וואס קען נישט הערן דארף נישט קומען. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קען נישט זיין די פסוק וואלט מיר צוויי מאל קומען זאגן אז דו קענסט נישט הערן אדער ווייל דו הערסט נישט, אדער דו קענסט נישט לערנען ווייל דו קענסט נישט רעדן, ס'איז די same point, צוויי מאל מאכן די זעלבע point דאס גייט ער נישט מאכן. און פאר דעם זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, אלא ודאי למען ילמדו הוא, און פאר דעם אוודאי מוז איך גיין דא טוישן און זאגן זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר צוויי זאכן, תורה זאגט מיר ערשטנס זאלסטו וויסן למען ישמעו, דו דארפסט קענען הערן, דו דארפסט קענען ארייננעמען תורה אין זיך, דו דארפסט קענען לערנען תורה. אז דו קענסט נישט לערנען, ביסטו נישט קיין קאנדידאט פאר הקהל. און נאך א זאך, ולמען ילמדו, דו מוזט אויך קענען אויסלערנען. און פאר דעם אז דו קענסט נישט אויסלערנען, ווי למשל איינער וואס קען נישט רעדן, אה זאלסטו וויסן דו ביסט אויכעט פטור. און פאר דעם זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, איך דארף נישט צוקומען צו די גאנצע מעשה, ווייל זעסט דאך זיי האבן נישט געקענט רעדן, אונז האבן יא געקענט לערנען. פון דא אליינס, פונעם פסוק, כדי אין די פסוק זאל נישט צוויי מאל איבערחזר'ן די זעלבע זאך, פארשטיי איך שוין אליינס ווי איך דארף אויסטייטשן פון וואו קומט די לימוד ווען איך נוץ די ווערטער ולמען ילמדו, ס'מוז זיין אויסלערנען איז נישט נאכאמאל לערנען, ווייל טאמער נישט האב איך צוויי מאל די זעלבע זאך, און פאר דעם זאגט רב אשי, קום נישט צו צו די גאנצע מעשה, די גאנצע פלפול, ס'פשוט, דאס ליגט אינעווייניג דא אינעם פסוק. אמר רב תנחום, זאגט רב תנחום זאגט ער אזוי, ביז יעצט האמיר גערעדט, א מענטש וואס קען נישט הערן, קען נישט הערן לכאורה מיינט, טויב ביי ביידע אויגן, ער הערט גארנישט, פיין. קומט רב תנחום, זאגט רב תנחום, חרש באזנו אחת פטור מן הראייה. איך וויל דיר צולייגן א הוספה. נישט נאר ווען דער מענטש איז אינגאנצן טויב, דארף ער נישט קומען עולה רגל זיין, נאר אפילו דער מענטש וואס אויף איין אויער קען ער נישט הערן, אנדערע אויער ארבעט פערפעקט, דאס הייסט בעצם הערט ער, אבער נאר פון איין אויער, זאלסטו וויסן ער איז אויך פטור פון גיין עולה רגל זיין. זאגט ער ווי ווייס איך? שנאמר ווי ס'שטייט אין בהקהל ווייטער, באזניהם. דער פסוק זאגט אונז, בבוא כל ישראל לראות את פני ה' אלוקיך במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באזניהם, אין זייערע אויערן, אזניהם לשון רבים, דאס הייסט יעדעמ'ס צוויי אויערן. אבער הקהל אז דו הערסט נאר איין אויער, גייסט נישט קומען צו הקהל, אז דו קומסט נישט צו הקהל דארף נישט גיין עולה רגל זיין. דאס איז דער חידוש פון רב תנחום, און פאר דעם זאגט ער נישט נאר ביידע אויערן, נאר אפילו איין אויער אויך. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, והא באזניים מיבעי ליה, ער דארף עס דאך האבן אז באזניים דכולהו ישראל. דו נעמסט דעם פסוק באזניים און דו דרייסט עס אויס יעדעמס מענטש צוויי אויערן. ניין, איך דארף עס הערן, יעדע איד דארף עס הערן, דאס הייסט בכללית'דיג אין זייערע אויערן, נישט יעדעמס צוויי אויערן, so וואס איז די לימוד דא? אויף דעם זאגט מען ניין ניין ניין, איך פאר דעם דארף איך נישט האבן אז יעדער איינער זאל עס הערן, דאס דארף איך נישט האבן, דאס ווייס איך שוין, ווייל ההיא מנגד כל ישראל נפקא, קוק א ווארט פארדעם, שטייט נגד כל ישראל, דאס הייסט איך ווייס שוין יעדער דארף זיין דארטן, איך ווייס שוין אז מען דארף עס מאכן צו יעדעם איינעם. באזניים, יעדעמס דאפלט, לשון רבים, אה זאלסטו וויסן, צוויי אויערן מוזט עס הערן, הערסט נאר מיט איינס, דארפסטו נישט קומען. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, דו ווילסט אויסלערנען אז כנגד אז יעדער דארף זיין דארטן, און יעדער דארף עס הערן פרעגסטו, דאס ווילסטו זאגן נגד כל ישראל, פרעגט די גמרא איין מינוט, אי מנגד כל ישראל, הוה אמינא, אף על גב דלא שמעו, אפשר נגד כל ישראל וואלט געמיינט, יא מען דארף קומען דארטן, איך דארף שטיין דארטן, איך דארף זיך מצטרף זיין, דאס איז דאך א גרויסע פלאץ, איך דארף עפעס הערן ווי דער מלך רעדט. אפשר דאס נישט, איך קום, איך בין דא, איך בין present, אבער איך קען נישט הערן קיין ווארט. אפשר דאס וואלט אויך געווען גוט. און פאר דעם כתב רחמנא באזניים, זאגט מיר די תורה ניין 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 ניין, קום, און זאלסטו וויסן דו דארפסט הערן. אויב אזוי קומט דאך אויס דאס ווארט באזניים איז נישט איבעריג, נאר די תורה זאגט, הער, מאך זיכער דו הערסט טאקע וואס דער מלך זאגט. און פאר דעם פרעגט די גמרא כתב רחמנא באזניים והוא דשמעי דו הערסט טאקע פונעם קעניג? אויב אזוי איז דאס דאך ווארט באזניים נישט איבעריג, אויב אזוי קען דאך נישט רב תנחום זאגן איך דארף האבן צוויי אויערן צו הערן, ווייל די באזניים זאגט מיר א חידוש, אז אפילו ווען דו שטייסט דארטן און דו ביסט שוין געקומען, מוזטו טאקע הערן. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, ההיא מלמען ישמעו נפקא. פון דעם האט א צווייטע לימוד. אונז האבן דאך געהאט דאס ווארט למען ישמעו, זאגט ער פאר דעם דארף איך מער נישט האבן, אזוי ווי מ'האט פריער גע'דרש'נט אויף איינער וואס קען נישט הערן אבער קען רעדן, ווייל אונז האבן שוין געזאגט איינער ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, זאלסטו וויסן אז דו קענסט נישט, דו אזוי ווי מ'האט שוין יעצט געזאגט אז באזניים אז ס'פעלט דיך נאר איין אויער, דעמאלס זאלסטו וויסן אז דו דארפסט נישט קומען. איז אוודאי כל שכן ווען דו הערסט נישט מיט ביידע אויערן, אוודאי דארפסטו נישט קומען. און פאר דעם זאגט ער למען ישמעו דארף איך שוין מער נישט האבן צו פטר'ן א מענטש וואס קען נישט הערן אינגאנצן נישט, ווייל איך קום דאך פון די ווארט באזניים לערן איך אז אפילו איין אויער קענסט נישט הערן ביסטו פטור, איז כל שכן מיט ביידע. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס וואס איך לערן יעצט, זאלסטו וויסן ההיא מלמען ישמעו נפקא. דער פאקט אז איך דארף עס הערן פונעם קעניג, מיינע אויערן דארף עס ארייננעמען, דאס לערן איך אויס פון למען ישמעו. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער, דאס ווארט באזניים איז איבעריג. אז דאס ווארט באזניים איז איבעריג, לערן מיר דאס אויס, כ'מוז קומען מיט צוויי אויערן. אז איינס ארבעט נישט, און כל שכן ביידע ארבעטן נישט, זאלסטו וויסן ביסטו פטור. און פאר דעם קומט יעצט אויס, זאלסטו וויסן דער מענטש וואס הערט נישט אויף ביידע אויערן, דער מענטש וואס הערט נישט אויף איין אויער, עפעס פעלט דיך אין די שמיעה, באזניים זאגט אז דו ביסט פטור. ווי ווייס איך אז איך דארף טאקע הערן די ווארטן פונעם קעניג אז איך בין שוין יא דא מיט ביידע אויערן און איך קען קומען איך קען הערן? אה, דו ביסט יא מחיוב. נישט גענוג אז דו ביסט סתם נגד כל ישראל דו ביסט דא present, דו מוזט אבער אויך ארייננעמען די ווערטער אין דיין אויערן אריין. ווי ווייס איך דאס? פון למען ישמעו, וואס בעצם קריגט ער זיך מיט די פריערדיגע תנא, דאס הייסט פריער האבן דאך אנדערש געלערנט, אבער ער מעג זיך קריגן, און ער זאגט זאלסטו וויסן למען ישמעו לערנט צו זאגן, זאלסטו וויסן איך דארף עס הערן מפי המלך. איז מען האט שוין געברענגט רב תנחום, זאגט די גמרא ואמר רב תנחום נאך א זאך זאלסטו וויסן, חיגר ברגלו אחת, א מענטש וואס איז הינקעדיג אויף איין פיס, זאלסטו וויסן ער אויך פטור מן הראיה, דארף נישט קומען עולה רגל זיין, שנאמר ווי ס'שטייט ביי עלי' לרגל שטייט דאס ווארט רגלים, די פסוק זאגט אונז שלש רגלים תחוג לי בשנה, יעצט די קומענדיגע פסוק און אין די פסוק נאכדעם אויך דערמאנט אונז ווען, ווען דארף איך קומען? אה פסח, דארפסט קומען שבועות, דארפסט קומען סוכות, און אויב אזוי די שלש רגלים כאילו דריי מאל, דארפסט נישט שטיין, איך קען אליינס ציילן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס ווארט רגלים איז איבריג, לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, רגלים קומט צו זאגן רגליים, איך דארף קענען קומען מיט די אייגענע פיס, און פאר דעם אז איך קען נישט קומען, און אפילו עס איז נאר ברגלו אחת, זאלסטו וויסן, ביסטו פטור. נאר פרעגט די גמרא, והא רגלים מיבעי ליה פרט לבעלי קבין? די וואס מ'זאגט דאס רגלים איז איבריג, און זאגט מען אפילו ביסטו הינקעדיג אויף איין פיס ביסטו פטור, אונז האבן א צווייטע לימוד פון דעם, רגלים קומט אויסלערנען אז ס'מוז טאקע זיין א פיס, און זאלסטו וויסן א מענטש וואס האט האלצענע פיס, אה, ער דארף נישט קומען עולה רגל זיין. סאו קענסט נישט זאגן ס'איז איבעריג אויף צו דרש'נען איך דארף קענען קומען מיט די אייגענע פיס, און אויב איך בין א הינקעדיגער, איך האב מיינע פיס, אבער איך בין הינקעדיג דארף איך נישט קומען. ווייל דא דא לערנט מען אויף איינער וואס אמת'דיג אז ס'פעלט אים א פיס, ער איז א מענטש וואס האט א האלצענע פיס. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ניין ניין, דער מענטש וואס האט א האלצענע פיס אויף דעם איז דא א צווייטע לימוד, ההוא מפעמים נפקא. דאס ווארט פעמים, שלש פעמים בשנה, וואס שטייט דריי פסוקים שפעטער ווי דער פריערדיגער פסוק, דאס הייסט ערשט האסטו דער פריערדיגער פסוק וואס שטייט דארט אין שלש רגלים, גלייך האסטו נאכדעם צוויי פסוקים וואס רעכנט אויס פסח, שבועות, סוכות, שפעטער נאכאמאל שלש פעמים. איינמאל האסט מיר יעצט געזאגט דריי מאל, וואס איז נאכאמאל דאס ווארט פעמים? און פון דעם זאלסטו וויסן, דאס ווארט פעמים איז איבעריג, און נפקא לערן איך אויס פון דעם אז דער מענטש וואס האט א האלצענע פיס, האט נישט קיין געהעריגע פיס, נישט קיין ריכטיגע פיס, האט א פיס, דאס אז איך קוק אים אן איז okay אבער למעשה נישט זיינס, זאלסטו וויסן אזא סארט מענטש ער איז אויכעט פטור. דתניא אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט אין א ברייתא, פעמים, אין פעמים אלא רגליים. וועסטו מיר פרעגן ווי קומט פעמים אן צו פיס, און פון דארט לערן איך אויס יא א געהעריגע פיס, נישט קיין געהעריגע פיס. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווייל דאס ווארט פעמים קען מיינען פיס. ווי וועל איך דיר ווייזן? זאגט די גמרא איך גיי יעצט ברענגען אפאר פסוקים. וכן הוא אומר אזוי זעט מען אויכעט די פסוק אין ישעיה זאגט אונז תרמסנה רגל אז די פיס וועט צעטרעטן, דאס מען רעדט דארטן לעתיד לבוא, וואס וועט זיין די אלע גוי'שע שטעט וואס די פיס וועט עס צעטרעטן, רגלי עני, ווער דאס? דאס איז די מלך המשיח, די רגלי, די עני וואס איז רוכב על החמור, ער וועט קומען צעטרעטן די אלע שטעט, און אזוי אויכעט פעמי דלים, פעמי זעט מען דא די פיס פון די ארמע, ווער זענען די ארעמע? דאס איז כלל ישראל, וואס אין גאנצן גלות זענען אונז געווען די ארעמע מענטשן, זענען אונז געווען די מענטשן וואס מען האט אונז אראפגעקוקט, צוקלאפט, צושחט'ן, און יעצט גייען מיר ווערן דאס גרויסע פאלק, אבער דערווייל רופט מען אונז נאך אן פעמי דלים, די פיס פון די שוואכע, פון די ארעמע מענטשן, זע איך דא ווייטער דאס לשון, דאס ווארט פעמי, פעמים, קען אויך מיינען א פיס. ואומר איך וועל ברענגען נאך א פסוק אין שיר השירים, די פסוק זאגט אונז, מה יפו פעמיך בנעלים. בת נדיב, ווי שיין זענען דיינע פיס טריט אין די שיך, בת נדיב, מיר זעהן אין א מינוט וואס דאס מיינט, דאס הייסט די קינדער, באציט זיך אויף כלל ישראל, די קינדער פון אברהם אבינו. אויף דעם זאגט די גמרא, ווי זעה איך דא דאס ווארט, ערשטנס זעה איך דא פעמיך בנעלים, דיינע פיס אין דיין שיך, זעה איך ווייטער דאס ווארט קען מיינען שיך טאקע. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין דעם פסוק. דרש רבא האט דא געדרשנט, מאי דכתיב וואס איז דער פסוק מה יפו פעמיך בנעלים בת נדיב, זאגט ער אזוי, כמה נאין רגליהן של ישראל, ווי שיין זענען די פיס פון כלל ישראל, בשעה שעולין לרגל, אויף די צייט וואס זיי גייען דא עולה רגל זיין, בת נדיב, וואס מיינט דאס, בתו של אברהם אבינו, שנקרא נדיב, וואס ער אליינס ווערט אנגערופן א נדיב, ווי זע איך דאס, שנאמר אין פסוק שטייט, נדיבי עמים נאספו. דאס איז די נדיבי עמים, דאס רעדט זיך לעתיד לבוא, די נדיבי עמים, די אלע וואס זענען צוגעקומען פון די גוי'שע פעלקער, די גרי הצדק וואס האבן זיך מגייר געווען, זיי האבן איינגעזען דעם אמת, און זיי האבן זיך צוגעטשעפעט צו כלל ישראל, זענען געווארן א חלק פון כלל ישראל, איז נאספו לעתיד לבוא קומען זיי צוזאמען, און זיי ווערן יעצט עם אלקי אברהם. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די אלע גרים, אלעס ווערט אלק עם אלקי אברהם? איין מינוט, אלקי אברהם, ולא אלקי יצחק ויעקב? וואס? נאר אלקי אברהם? נישט אלקי יצחק און אלקי יעקב? אלא אלקי אברהם שהיו תחילה לגרים. נאר וואס? זיי ווערן צוגעגליכן און זיי גייען זיי גייען זיך שטאלץ האלטן מיט דעם וואס זיי זענען אלקי אברהם. דאס הייסט אזוי ווי אברהם אבינו איז געווען דער ערשטער וואס האט אנערקענט פון זיך אליין אז ס'איז דא א גאט אויפן וועלט, ער האט זיך מקרב געווען צום אייבערשטן, געדינט דעם אייבערשטן, און זיי האבן דאס אלעס נאר נאכגעמאכט, איז על שם דעם נעם איך די נדיבים, די גרים, און איך שטעל זיי צו, אה, ענק קומען יעצט צום גאט פון אברהם, ווייל ענק האבן געטון די זעלבע זאך וואס אברהם אבינו באמת האט שוין אויפגעטראפן אלס ערשטן. זע איך דא א גר קען אנגערופן ווערן א נדיב, איז הגם דא אין פסוק שטייט נישט קלאר אברהם אבינו ווערט אנגערופן א נדיב, נאר איך זע אז גרים, איינער וואס אנערקענט דעם אייבערשטן, ער קומט דינען דעם באשעפער ווערט אנגערופן א נדיב, און פאר דעם ווייס איך דאס מיינט עס אברהם אבינו וואס ער איז בעצם א נדיב און ער איז געווען דער ערשטער נדיב. און פאר דעם זאג איך יעצט כלל ישראל ווערט אנגערופן מה יפו פעמיך בנעלים ווי שיין איז ענקער טריט וואס ענק גייען דא עולה רגל זיין, ענק טוהן די זעלבע זאך ווי בת נדיב, ענק טוהן די זעלבע זאך וואס אברהם אבינו האט דא שוין געטוהן יארן יארן צוריק, וואס ער איז געווען דער ערשטער וואס איז געקומען צום בית המקדש. הגם די בית המקדש איז נאכנישט געשטאנען דארטן, נאר אברהם אבינו איז געקומען דארטן, און וועם האט ער געברענגט אלס קרבן? זיין אייגענער זון יצחק. און ענק גייען יעצט אין די פיס טריט פון ענקערע טאטן, ענקערע זיידן אברהם אבינו. זע איך ווייטער ערשטנס דאס ווארט פעמיך קען מיינען פיס. און נאך דא זעה איך אויך בת נדב, דא רעדט מען פון אברהם אבינו, און מען ברענגט ארויס די גדלות פון כלל ישראל ווי שיין דאס איז זיי קומען עולה רגל זיין, און דער אייבערשטער פרייט זיך, קוק, ענק גייען אין די זעלבע פיס טריט ווי ענקער זיידע און אברהם אבינו. אמר רב כהנא זאגט רב כהנא, דרש רב נתן בר מניומי משום רב תנחום. סאו מ'האט שוין געהערט פון רב תנחום ברענגט ער נאך עפעס א מימרא פון אים, זאגט ער מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק והבור ריק ואין בו מים, שטייט דארטן ביי יוסף און מיט די ברידערס, זיי האבן אריינגעווארפן דארט אין יענע בור, אין די פסוק שטייט אז והבור ריק און אין בו מים, אויף דעם האט ער געזאגט ממשמע שנאמר והבור ריק אין לי, אז ס'שטייט שוין די פסוק זאגט אונז אז ס'איז ליידיג, וואס דארפסטו מיר צולייגן אין בו מים, איז איני יודע שאין בו מים, דאס איז די באקאנטע רש"י. אלא מים אין בו, ווי רש"י ברענגט די גמרא דא, אז אלא מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. זיי האבן נישט געכאפט אז טאקע וואסער איז נישט דא דארטן, וואס יא דא איז אין דעם איז די נשים און עקרבים, די נחשים, די שלאנגען מיט עקרבים scorpions, און בעצם וואלט עס געדארפט זיין א מורא'דיגע סכנה פאר יוסף הצדיק, און פארקערט די אייבערשטער געמאכט א נס פאר אים אז ער איז געווארן געראטעוועט דערפון. תנו רבנן האבן געלערנט נאך א זאך, מעשה ברבי יוחנן בן ברוקה ורבי אלעזר בן חסמא, אנדערע זאגן עס נישט בן חסמא, נאר רבי אלעזר חסמא, שהלכו להקביל פני רבי יהושע בפקיעין, זענען געגאנגען צו די שטאט פקיעין, ס'איז געווען יום טוב, ווי רש"י ברענגט שוין יום טוב איז דאך א צייט מ'דארף גיין באזוכן צום רעבן, איז אמר להם, זיי קומען צום רעבן רבי יהושע, זאגט זיי רבי יהושע, מה חידוש היה בבית המדרש היום? נו, ענק זענען דא אנגעקומען, לאמיר הערן עפעס א שיינע חידוש, לאמיר הערן וואס מ'האט מחדש געווען ביי ענק אין בית המדרש. אמרו לו האבן זיי געזאגט, רבי, תלמידך אנו, אונז זעמיר דיינע תלמידים, ומימיך אנו שותים, אונז דערוואגן זיך נישט רעדן קיין ווארט פאר דיך, דו ביסט אונזער רבי, אונז קומען דא צו הערן, נישט צו פראווען, נישט צו רעדן, אונז בכלל, פאר רעבן, ווי קען מען רעדן פאר רעבן? אמר להם האט רבי יהושע געזאגט, ניין ניין, איך וויל הערן פון ענק, און אף על פי כן, איך וויל יא הערן. זאגט ער, אי אפשר לבית המדרש בלא חידוש, ס'קען נישט זיין פון ענקער פלאץ ווי ענק קומען, יעדער וואס מענטש עפעס קאכט זיך עפעס א חידוש איז דא, איך וויל הערן דעם חידוש דארטן. און פרעגט ער זיי, שבת של מי היתה? אז דארטן פון ווי זיי קומען, דארטן איז געווען די נשיא געווען בעצם רבי גמליאל, און אויך איז רבי אלעזר בן עזריה. איז למעשה רבי גמליאל געווען דארט נשיא, נאר ער האט געהאט עפעס א זאך וואס ער האט באליידיגט רבי יהושע, האט מען גענומען רבי גמליאל מען האט אים אפגעזעצט פון נשיא, און מען געמאכט רבי אלעזר בן עזריה פאר אים נשיא. למעשה רבי גמליאל האט זיך איבערגעבעטן, איז ער צוריק געווארן נשיא. יעצט האט מען געהאט א פראבלעם, וואס טו איך דא? רבי אלעזר בן עזריה איז דא געווען דער interim נשיא, און יעצט דער עכטיגער נשיא איז צוריק, אבער אים קען איך נישט סתם אזוי אפלאזן. האט מען געמאכט א deal, אז דריי וואכן פון די וואך, דריי וואכן פונעם חודש, עט רעדן רבי גמליאל, איין וואך עט רעדן רבי אלעזר בן עזריה. און פאר דעם, ער דא אין דערווייטענס, ער האט געוואוסט פון דעם deal צו זאגן, אבער פרעגט ער זיי, פרעגט, פרעגט רבי יהושע דארטן צו די צוויי תלמידים, אה, דאס איז דאך געווען די מעשה וואס מ'האט דעמאלטס געהאט, און וועגן דעם האט מען אפגעמאכט די דרשות אמאל אזוי אמאל אזוי, פרעגט אים יעצט שבת של מי היתה, וועמענס טענה איז דאס געווען, לאמיר הערן ווער גערעדט דארט אין בית מדרש. האבן זיי געזאגט אז שבת של רבי אלעזר בן עזריה היתה, די שבת איז געווען די שבת פון רבי אלעזר בן עזריה. פרעגט ער זיי פיין, אויב אזוי במה היתה אגדה היום, לאמיר הערן וואס איז געווען די חידוש וואס האט ער דארט מחדש געווען, אמרו לו האבן זיי געזאגט יא, ער האט גערעדט פון פרשת הקהל, ער האט גערעדט פון פרשת הקהל. פרעגט ער זיי okay, מה דרש בה, לאמיר הערן, לאמיר הערן עפעס א חידוש. האט ער געזאגט אזוי, הקהל את העם הוא האנשים והנשים והטף. האט ער גע'דרש'נט, אם אנשים באים ללמוד, אז מענער קומען קומען זיי צו לערנען, נשים לערנען דאך שווער פאר זיי, איז באות לשמוע, זיי קומען הערן כאטשיג וואס דער קעניג זאגט דארטן. אבער טף למה באים, פארוואס קומען עפעס די קינדער? האט ער מחדש געווען זאלסטו וויסן, כדי ליתן שכר למביאיהן, אז זאלסטו וויסן, דאס אליינס, דער אייבערשטער האט געזאגט ברענג זיי, נישט ווייל זיי דארפן הערן, נישט ווייל זיי דארפן לערנען, נאר דיך וויל איך געבן שכר, ברענג מיר די קינדער, און דאס וועט זיין פאר דיך א שכר, און דאס איז געווען דער חידוש וואס ער האט דארט געזאגט אין בית המדרש. אמר להם האט רבי יהושע געזאגט צו זיי, מה קלית טובה היתה בידיכם, אזא שיינע חידוש האבן ענק געהאט דא, וביקשתם לאבדה ממני, און ענק האבן עס פשוט געוואלט באהאלטן פאר מיך, זאג שכוח דו האסט מיר עס איבערגעזאגט, האט ער זיי באדאנקט, זאלסטו וויסן איך האב הנאה אז איך האב ענק געפרעגט, ווייל דאס איז מיר א שיינע געדאנק, א שיינע חידוש, אז די גאנצע זאך איז פשוט צו געבן א זכות פאר די טאטע מאמעס, און זאלסטו וויסן איך בין דיר זייער דאנקבאר. און די גמרא ווערט ווייטער ועוד דרש, נאך אנדערע זאכן וואס מען האט דארט געזאגט אויכעט, דאס וועלן מיר לאזן פאר די קומענדיגע שיעור.